الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل النوبة ويا أهل الباطن ويا أهل النور. Bismillahirrahmanirrahim. Salastarèna nerrangaghi bab i'rab. Perubahan i'rab, bâdâ sè i'rabèn kalabân macem-macem i'rab, kemudian pembagian-pembagian tanda-tanda i'rab, kemudian macem-macem i'rab, bâdâ sè ngangghuy huruf, bâdâ sè ngangghuy harakat. Mangkèn maso' bab babul bina, panèka bab nerrangaghi mabni. Mangkèn ta' i'rab mabni, ta' berubah. Al-mabni, huwa dhinèng mabni, luzumu awakhiril kalimi, panèka tetteppa bânnya'-bânnya' harkat akhir bânnya'-bânnya' kalimat. Nadrin lafat harokat. Luzumu awakhiril kalimi panèka tetteppa bânnya'-bânnya' harkat, bânnya'-bânnya' akhèrra bânnya'-bânnya' kalimat, halatan ing dâlem tèngka, atau kalabân tèngka, wahidatan sè sèttong, min ahwalis salasati, dâri bânnya'-bânnya' tèngka sè tello', atau mahal sè tello'. Bina' neng kanto sè bhâkal èterrangaghi nèka masalah mabnina isim, ngghi. Mabnina sè ènyamaè isim sè mabni adalah isim sè netteppèn harkat terakhir dengan satu keadaan, dengan satu harkat, walaupun mahalla nèka tello'. Maksudnya, mahal rofa' tetep satu keadaan, mahal nasob tetep dalam satu tèngka, dalam satu harkat, mahal ngejjir jhughân tetep dalam satu harkat. Mislu kam, umpamana lafat kam. Kam nèka isim, isim istifham. Lah, neng è kanto kam nèka mabnina mabni sukun. Dalam keadaan sè tello', mahal rofa' kam nèka misalkan dhâddhi khobar, tetep mabni sukun. Seharusnya khobar nèka rofa'. Rofa' encan bâri' mon mu'rab, maka sè pertama rofa'an kalabân dhammah. Dua rofa' kalabân waw. Tello' rofa' kalabân alif. Kemudian kam nèka mahal nasob sanèka jhughân mabni sukun. Mahal ngejjir jhughân mabni sukun. Nèka nyamana luzumu awakhiril kalim halatan wahidatan min ahwalis salasah. Menetapi satu keadaan dalam tiga mahal. Mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir nèka tetep. Kan ghellâ' contona kadhi kam, mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir nèka dalam satu keadaan, yakni mabni sukun. Sè nomor dua, wa ainah bân lafat ainah. Ainah padâ dhorof untuk menandakan tempat. Nèka jhughân mabni fathah. Mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir nèka mabni fathah. Misalkan bâdâ min, min ainah tetep mabni fathah. Anapa? Polana mabni. Mabni nèka ta' obâ, ghi. Ta' berubah. Sè nomor tello', haitsu, lafat haitsu nèka dhorof. Nah, bisa dhorof makan ataupun dhorof zaman. Lah nèka mabni dhammah. Mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir, bâdâ min, min haitsu la yahtasib, misalkan. Tetep mabni dhammah. Coma dâggi' mahalla, mahal ngejjir, èpangejjir min. Wa amsi, sanèka jhughân amsi, mabni kasra, mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir, tetep mabni kasra. Pon. Mabni ialah tetapnya harokat akhir kalimat dalam satu keadaan dari keadaan yang tiga. Atau mahal rofa', keadaan nèka mahal, ghi, atau kedudukan. Mahal rofa', mahal nasob, mahal jer, nèka dalam satu keadaan. Conto enga' kam. Kam nèka mabni sukun. Dalam tiga keadaan, mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir, kam nèka mabni sukun. Sè nomor dua, conto aina, mabni fathah. Mahal rofa', mahal nasob, mahal ngejjir, mabni fathah. Sanèka jhughân haitsu, mabni dhammah. Rofa', nasob, ngejjir, mabni dhammah. Terros amsi, rofa', nasob, ngejjir, mabni kasra. Pon. Mangkèn anapa isim ma' bisa mabni? Seharusnya sè mabni nèka adalah huruf. Seharusnya sè mabni nèka adalah fi'il. Mangkèn isim ma' ro'-noro' mabni. Anapa polana? Apa penyebabnya isim kok bisa mabni? Isim bisa mabni karena menyerupai terhadap huruf. Huruf, semua huruf nèka mabni, karena huruf nèka ta' butuh dâ' ka perubahan. Ta' butuh dâ' ka i'rab. Semua huruf nèka pasti mabni. Karena ta' butuh i'rab, min mabniun ala sukun, misalkan enten. Ta' osa i'rab mon huruf pon. Isim sè nyaropaè dâ' ka huruf, maka noro' mabni. Sebagaimana isim can bâri' nyaropaè dâ' ka fi'il, maka jhughân ta' ollè ngejjhir kalabân kasroh, tapè bahkan seandainya ngejjhir, ngejjhir kalabân fathah. Polana fi'il ta' ollè ngejjhir. Pon. Isim mabni mangkèn menyerupai terhadap huruf. Nyaropanè ing dâlem huruf nèka bâdâ empat jalan, ghi. Bâdâ empat keadaan ing dâlem nyaropana dâ' ka huruf. Sè partama, syibhul wad'i, nyaropanè menyerupai di dalam peletakannya. Seperti hanya satu huruf, misalkan. Biyasana isim nèka minimal tello', Zaidun, Farosun, Baitun, Babun, Jidarun, misalkan minimal nèka tello'. Lah, nèka ma' bâdâ isim ghun coma nèng sèttong huruf, satu huruf. Tapè nèka isim. Conto nèka napa? Enga' ta' nèng è lafat darabtu. Tu nèka, ta' nèka adalah isim. Karena apa? Karena dhâddhi fa'il. Nèka nyamana dhamir. Darabtu, darabta, darabti. Nèng sèttong. Tuna malolo nèka. Tana malolo, attina malolo. Nèng sèttong. Ghânèka ènyamaè isim karena dhâddhi fa'il. Coma isim mah berhubung can ghellâ' biyasana minimal isim nèka tello' huruf. Lah, nèka ma' nèng sèttong. Berarti nyaropanè dâ' ka huruf. Lah, mon nyaropanè dâ' ka huruf, maka mabni. Lah, nèka bânnè aobâ. Dâri ettu aobâ ka etta, aobâ ka etti, enten. Nèka, tu nèka untuk menunjukkan dhamir mutakallim. Bânnè aobâ ka etta è dâlem mahal nasab, enten. Untuk menunjukkan dhamir mutakallim, maka mabni, anu apa? Mabni dhammah. Untuk menunjukkan sè mukhatab, maka ngangghuy ta. Untuk menunjukkan mukhatabah, maka ngangghuy ti. Bânnè ettu aobâ ka etta, enten. Èn-laèn nèka pon. Untuk menunjukkan mukhatab sèttong orèng lakè' sampèyan, darabta mokol pasèra sampèyan. Orèng lakè' sanapa? Sèttong, maka ngangghuy ta. Untuk orèng binè' sèttong, maka ngangghuy ti. Untuk kaulâ kadhibi', maka ngangghuy tu. Nah, nèka bânnè aobâ, ghi. Bânnè ettu aobâ ka etta bânnè nèka. Khusus untuk menunjukkan mutakallim, maka ngangghuy tu titik pon. Lah, dhâggi' untuk menunjukkan mukhatab ngangghuy ta. Bânnè ettu aobâ ka etta, laèn pon, ghi. Paham, ghi? Pon. Nèng sèttong huruf. Tapè nèka adalah isim. Maka nyaropanè isim ghânèka berarti nyaropanè dâ' ka huruf nèng sèttong. Atau hanya dua huruf mangkèn. Enga' lafat na. Nun bi alif. Nèng è lafat darabna. Na nèng kanto nèka adalah isim. Karena dhâddhi fa'il. Nèng sanapa huruf? Dua. Encan ghellâ' minimal isim nèka tello'. Nèka nèng dua. Berarti nyaropanè dâ' ka huruf. Huruf jar, min, nèng dua, fi, nèng dua, an, nèng dua, bân seterusnya. Nyaropanè dâ' ka huruf berarti ing dâlem wada'i atau peletakannya. Nah, nèka adalah dhamir, napa nyaman? Berarti mon dhamir adalah isim. Ghânèka dhâddhi fa'il. Contona jhughân lafat hiya, nèka nèng dua huruf, huwa nèng dua huruf. Nèka isim kabbhi nèka, disebut isim dhamir. Lah, ma' bâdâ mangkèn isim nèng sèttong, ma' bâdâ mangkèn isim nèng dua, berarti ghânèka nyaropanè dâ' ka fi'il. Nyaropanè dâ' ka huruf. Mon nyaropanè dâ' ka huruf, maka isim ghânèka pas dhâddhi mabni. Nyaropanè ing dâlem napana? Wad'i. Ing dâlem peletakannya hanya satu huruf, hanya dua huruf. Paham? Pon. Sè nomer dua mangkèn syibhul ma'nawi. Nyaropanè ing dâlem maknana, menyerupai maknanya huruf. Oke, menyerupai dalam segi maknanya. Seperti mata. Mata nèka adalah isim. Isim istifham. Untuk menanyakan. Istifham, mata taqumu, bilâ manjheng sampèyan? Mata ing dâlem bilâ taqumu manjheng sampèyan? Bilâ sampèyan sè manjheng? Nyaropanè dâ' ka hamzah istifham. Ataqumu, apa-napa manjheng sampèyan? Padâ bi' ma'nana hamzah. Ghi, sè hamzah nèka adalah huruf, huruf istifham. Mata nèka isim, tapè nyaropanè dâ' ka hamzah sè huruf istifham. Berarti nyaropanè ing dâlem ma'nana. Ma'nana apa nèka, kanto? Istifham, nyoprè paham atau atanya. Sè nomer dua, ing dâlem isim syarat, mata nèka. Mata taqum aqum, ing dâlem bâktona manjheng sampèyan, aqum maka manjheng pasèra kaulâ. Nyaropanè dâ' ka huruf syarat ropana in. In nèka huruf syarat. Dhâddhi mata sè isim syarat nyaropanè dâ' ka huruf syarat ropana in. Ghi. Paham? Nah, berarti nyaropanè ing dâlem ma'nana. Mata ing dâlem istifham nyaropanè hamzah, mata ing dâlem syarat nyaropanè in. Nah, berarti ing dâlem nyaropanè ing dâlem ma'nana. Lafadhâ enten, mata sanapa huruf? Tello', bânnè nyeropanè ing dâlem wad'i, tapè nyeropanè ing dâlem ma'nawi. Paham? Pon. Sè nomer tello', syibhul isti'mali. Nyeropanè ing dâlem penggunaannya mangkèn. Isti'mal, memerintah tapi tidak bisa diperintah. Harusnya isim nèka bisa èsoro. Zaidun misalkan. Anapa mè' èbâca rofa'? Polana bâdâ sè nyoro. Ropana lafat ja'ah misalkan, ghi. Otabâ dhâddhi mubtada. Mè' èbâca Zaidan, polana bâdâ innah misalkan. Mè' èbâca Zaidin, polana ba huruf jar bi Zaidin. Bisa èobâ, bisa èparènta nèka isim. Lah mangkèn ma' bâdâ isim. Isim ghânèka ghun coma bisa marènta, tapè ta' bisa èparènta. Ghi, bâdâ isim ghun coma bisa nyoro, ta' bisa èsoro. Berarti kan nyeropanè mangkèn, nyeropanè dâ' ka huruf. Huruf nèka dâ' remma bisa nyoro. Innah bisa nyoro dâ' ka lafat Zaidan, èpasorona nasob. Innah nèka marènta dâ' ka lafat Zaid, tapè innah nèka ta' bisa èparènta, kan. Ta' bisa èsoro. Karebbhâ dhibi' ghâmpangnga sanèka. Bisa nyoro, ta' endâ' èsoro. Syibhul isti'mali. Contona kanto èngà' napa? Isim fi'il. Daraki, nabângnga sampèyan, ghi, Zaidan dâ' ka Zaid. Lafat Zaidan nèka èparènta oleh lafat daraki, èpanasab. Zaidan nèka èpadhâddhi maf'ul. Daraki nèka bisa marènta, tapè ta' bisa èparènta. Ghi, daraki nèka ènyamaè isim fi'il amar, bânnè fi'il. Nah, Ahmad, tondhu'. Cè' nondhu', ngèdhâ. Isim fi'il amar nèka marènta, tapè ta' bisa èparènta. Napa bhidhâna mangkèn antara fi'il amar, ghi, sareng isim fi'il amar? Mon fi'il amar bisa narèma nun taukid. Mon isim fi'il amar ta' bisa narèma nun taukid. Aqbil, misalkan. Aqbil madhebbhâ sampèyan, fi'il amar. Ollè èparèngè nun taukid, aqbilanna. Ghi. Mon daraki nèka ta' bisa. Ghi, padâ neng Alfiyah biyasana soh, hayya, hayya hal, iyyaka, misalkan tako'a sampèyan, alaika, netteppenna sampèyan. Semua isim, apa, Pak? Fi'il amar, haka, mondhudhâ sampèyan. Nèka ta' bisa narèma nun taukid, baik sakila ataupun khafifah. Dhâddhi bisa marènta, tapè ta' bisa èparènta padâ bi' huruf. Huruf nèka marènta. Zaidan èbâca nasob polana bâdâ inna. Zaidin èbâca ngejjhir polana bâdâ ebba. Sè marènta adalah ebba. Tapè ebba nèka ta' bisa èparènta. Bisa nyoro, ta' bisa èsoro. Kalakowanna, la ma' bâdâ mangkèn fi'il, isim, bisa nyoro malolo, tapè ta' bisa èsoro. Harusnya isim kan bisa, kan? Zaidun èbâca rofa' ollè. Zaidun èparènta èbâca nasob Zaidan. Zaidun èparènta ngejjhir èbâca Zaidin. Bisa èparènta. La nèka ma' bâdâ isim kèyan bisa nyoro ghun coma lafat Zaidan èbâca nasob dengan daraki, tapè daraki dhibi' nèka ta' bisa èparènta. La anapa panèka ma' ta' èpadhâddhi fi'il bhâi? Èncan ghellâ', polana ta' bisa narèma nun, seharusnya fi'il, terutama fi'il amar sareng fi'il mudhari' nèka pasti bisa narèma nun taukid. Mon ta' bisa narèma nun taukid, berarti ènyamaè isim fi'il amar. Bânnè fi'il amar, tapè isim. Padâ andi' fa'il ghânèka, padâ andi' maf'ul. Coma bhidhâna can ghellâ' ta' bisa narèma nun taukid. Dhâddhi daraki ismu fi'li amrin mabniyun 'alal kasri. Ghi? Mabni kasra. Sanèka pon. Wa fa'iluhu taqdiruhu, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu anta, Zaidan maf'ulun bih. Sanèka pon. Dhâddhi bisa nyoro, ta' bisa èsoro. Kan padâ bi' huruf, kan? Huruf nèka bisa nyoro, ta' bisa èsoro. Mon bâdâ isim bisa nyoro, ta' bisa èsoro, berarti nyeropanè dâ' ka huruf. Maka isim ghânèka pas dhâddhi mabni. Daraki mabni, mabni kasra. Paham? Mangkèn sè nomer empa', syibhul iftiqari. Nyeropanè ing dâlem abhutoaghi kalimat laèn. Iftiqar. Membutuhkan terhadap kalimat lain. Isim, huruf èncan bâri', harfun ja'a, anapa? Ma dallat ala, anapa? Kalimatun dallat ala ma'nan fi ghairiha. Sè ènyamaè huruf adalah kalimat yang mempunyai makna, tapi membutuhkan terhadap kalimat Laèn, ta' bisa huruf nèka berdiri sendiri. Inna bi' dhibi'ân. Ta' bisa. Kodhu abhâreng bi' kalimat la, berarti membutuhkan terhadap kalimat la, membutuhkan kalimat lain adalah huruf. Lha, ma' bâdâ mangkèn isim membutuhkan kalimat lain, dia tidak bisa berdiri sendiri. Bâdâ isim ta' bisa berdiri sendiri, padahal can bâri' kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha. Isim nèka mempunyai arti sendiri, berdiri sendiri isim nèka. Lha, nèka ma' bâdâ isim ta' bisa berdiri sendiri, membutuhkan terhadap kalimat lain, berarti isim ghânèka nyaropanè dâ' ka huruf. Conto nèng napa nèng kanto? Seperti isim mausul. Isim mausul nèka pasti membutuhkan dâ' ka sila atau jumlah kalimat setelahnya, baik jumlah fi'liyah ataupun jumlah ismiyah, ataupun jar majrur ataupun dhorof, jhughân membutuhkan dâ' ka robit atau dhamir. Ta' ollè sampèyan ngoca' ja'a alladzi, misalkan. Ta' èterrossaghi, marèn kalimat setelahnya adâ', adâ'. Ta' ollè. Alladzi nèka pastè membutuhkan dâ' ka kalimat laèn. Neng Al-Qur'an misalkan, "Ya ayyuhalladzina amanu," pastè bâdâ. Ta' ollè sampèyan moro-moro, "Ya ayyuhalladzina," pas ambu, tapalghâ'. Pas neng-enneng misalkan, ta' ollè. Wajib membutuhkan kalimat lain setelahnya. Di dalam membutuhkan kalimat lain, padâ bi' huruf. Berarti isim yang membutuhkan terhadap kalimat lain menyerupai terhadap huruf. Èng dâlem napana? Iftiqari, membutuhkan kalimat lain. Contoh, ja'a Zaidun alladzi huwa abuka. Ja'a dâteng Zaidun pasal Zaid, alladzi ropana Zaid, huwa sè dhinèng alladzi. Nah, nèka robit sè abâli ghânèka. Abuka panèka bapa'na sampèyan. Huwa abuka nèka nyamana jumlah atau disebut sila. Jumlah nèka tuh jumlah napa? Ismi, ya. Atau alladzi qama abuhu misalkan. Padâ bhâi, ta' ponapa. Alladzi qama abuhu berarti jumlah fi'li. Pokok intinya semua isim mausul nèka membutuhkan kalimat lain, kalimat setelahnya. Kalimat setelahnya nèka ènyamaè sila. Napa sila nèka adalah jumlah. Napa jumlah nèka? Bisa jumlah fi'liyah atau jumlah ismi, ya, atau syibhul jumlah. Terdiri dari dhorof atau jar majrur. Paham? Nah, nèka nyamana syibhul iftiqari, membutuhkan terhadap kalimat lain. Paham? Nah, nèka anapa? Encan ghellâ' isim mabni polana nyaropanè dâ' ka penyerupaan terhadap huruf bâdâ empa'. Sèttong karena wada'i, hanya satu huruf, hanya dua huruf, yang biasanya satu atau dua huruf nèka adalah huruf. Lha, ma' bâdâ isim nèng sèttong huruf, nèng dua huruf, berarti nyaropanè dâ' ka huruf èng dâlem peletakan. Atau syibhul ma'nawi, nyaropanè dâ' ka huruf, misalkan mata adalah istifham, nyaropanè dâ' ka hamzah huruf istifham. Mata huruf isim syarat, mata isim syarat, nyaropanè dâ' ka huruf syarat ropana in, berarti syibhul ma'nawi. Bâdâ nyaropanè èng dâlem penggunaanna. Dia bisa memerintah tapi tidak bisa diperintah. Sebagaimana huruf, huruf bisa merintah, ta' bisa èparènta. Nah, enga' lafat napa? Isim fi'il amar. Bhidhâna fi'il amar bi' isim fi'il amar, mon fi'il amar bisa narèma nun taukid, isim fi'il amar ta' bisa narèma nun taukid. Amalla padâ persis bi' fi'il amar. Coma ènyamaè isim. Pon. Kemudian syibhul iftiqari sè nomor empa', membutuhkan terhadap kalimat lain. Seperti apa? Isim mausul membutuhkan terhadap sila atau jumlah setelahnya, juga membutuhkan terhadap robit atau dhamir yang kembali kepada isim mausul. Paham? Ibnu Malik Alfiyah adhâbu, "Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni kasyabahil wad'i fi ismai ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin 'anil fi'li bila ta'assurin wa kaftiqarin ussila." Wal ismu, dhinèng isim. Minhu, panèka dhâri isim. Atau minhu, panèka, panèka dhâri isim. Nah, nèka nyamana dhâggi' jumlah, ngghi. Mu'rabun, dhinèng isim sè mu'rab. Mu'rabun, dhinèng isim sè mu'rab. Dhâddhi, wal ismu nèka mubtada. Minhu nèka dhâddhi khobar muqaddam dhâri lafat mu'rabun. Jumlana dhâggi' dhâri khobar muqaddam sareng mubtada sani menjadi mahal rafa' khobar mubtada awal. Paham? Wal ismu, dhinèng isim, minhu, panèka, panèka satengnga dhâri isim, mu'rabun, dhinèng isim sè mu'rab, wa mabniyun, bân isim sè mabni. Dhâddhi isim nèka bâdâ macem duwâ', bâdâ isim mu'rab, bâdâ isim mabni. Sè mu'rab abâli dâ' ka bâri', bab i'rab. Nah, isim mufrad, jama' taksir, jama' muannas salim, i'rabèn kalabân dhammah, kalabân waw, kalabân nun, ila akhirih. Oke. Nah, nun tanfi'il. Bâdâ isim nèka mabni. Anapa isim mabni? Li syabahin, karena nyeropanin. Li syabahin, karena nyeropanin, minal hurufi, dâri bânnya'-bânnya' huruf. Mudni halè semma' ponapa huruf. Mudni halè semma' ponapa huruf. Kasyabahi akadhiyâ nyeropanin al-wad'iyyi ing dâlem sabâ'na. Kasyabahil wad'iyyi akadhiyâ nyeropanin ing dâlem sabâ'na. Fismai ji'tana ing dâlem isim duwâ'ân lafat ji'tana, asal ismaini. Fismai ji'tana ing dâlem isim duwâ'ân lafat ji'tana. Etta, isim sè pertama, na, isim sè nomer duwâ'. Etta nèka adalah dhamir. Nah, dhamir napa? Muhotob. Untuk menunjukkan apa? Orèng lakè' sèttong. Etta nèka kedudukannya, mahalnya dhâddhi napa? Fa'il. Berarti mon fa'il adalah isim. Sanèka jhughân na mangkèn. Ji'ta dâteng pasar sampèyan, na dâ' kita. Na dhamir mutakallim ma'al ghair, awil mu'azzim nafsah. Na nèka èkanto dhâddhi maf'ul. Mon maf'ul berarti isim. Dhâddhi etta nèka adalah isim, na nèka adalah isim. Etta nèng sèttong huruf, na nèng duwâ' huruf, berarti nyeropanin dâ' ka huruf. Lah, mon nyeropanin dâ' ka huruf, maka mabni. Pon. Wal ma'nawi bân nyeropanin ing dâlem ma'nawina. Fi mata ing dâlem mata, wa fi huna bân ing dâlem huna. Wa fi huna bân ing dâlem huna. Huna nèka isim isyarah. Isim isyarah. Atawa huna isim mausul, atawa huna nèka dhorof makan. Bâdâ. Pon. Mata nyeropanin dâ' ka isim. Ing dâlem napa can ghellâ'? Mata dikala menjadi istifham, nyeropanin dâ' ka hamzah istifham. Mata dikala èbâdhâddhi isim syarat, nyeropanin dâ' ka in, huruf syarat. Nèka. Sanèka jhughân huna, harusnya huna untuk menunjukkan sè semma' èkanto ngangghuy huna, sè jhâu ngangghuy ka, harusnya nèka èberri' sèttong penunjuk. Ngghi. Harusnya èberri' sèttong napa? Kalimat sè nuduwaghi bahwa menunjukkan nèka neng èkanto. Tapè nèka enten, tanpa ngangghuy huruf sè menunjukkan kalimat bahwa ghânèka adalah neng èkanto. Nah, dengan ketidakmenunjukannya ghânèka berarti nyeropanin dâ' ka huruf ing dâlem ma'nawina. Sanèka. Bâdâ neng keterangan jelas sedikit neng Alfiyah nèka. Wa kaniyabatin bân akadhi aghântè. Anil fi'li dâri fi'il. Aghântè dâri fi'il. Bânnè fi'il, aghântè dâri fi'il. Bila ta'assurin kalabân tadâ'ân labet. Kalabân tadâ'ân labet atau bekas. Sibhul isti'mal atawa sibhun niyabah. Aghântè dâri fi'il, ing dâlem napana? Ing dâlem ngamallaghina. Tapè bila ta'assurin, dia bisa mengamalkan tanpa bisa diamalkan. Dia bisa merintah tanpa bisa diperintah. Nèka maksudnya niyabatin anil fi'li. Marènta dâ' ka orèng, tapè ta'assur, ta' membekas dâ' ka abâ'na, yakni abâ'na ta' bisa èparènta. Pon, wa kaftiqarin bân akadhiyâ sè bhuto. Wa kaftiqarin bân akadhi sè bhuto. Ussila sè èghâbây sila. Ussila sè èghâbây sila. Ussila sè èghâbây sila. Ponapa isim, sanèka pon. Akadhiyâ bhuto dâ' ka sila. Pon intina sanèka, akadhi bhuto dâ' ka sila, berarti isim mausul. Di dalam membutuhkan terhadap kalimat lain sama dengan huruf. Berarti mon isim membutuhkan dâ' ka kalimat lain, berarti dia menyerupai terhadap huruf di dalam membutuhkan terhadap kalimat lain. Maka encan ghellâ' nyeropanin. Mon nyeropanin isim, maka mabni. Karena huruf nèka mabni. Pon. Isim mabni, ada kalanya mabni sukun, seperti kam, mahal rofa', mahal nasab, mahal ngejjir, nèka mabni sukun. Bâdâ mabni dhammah seperti haitsu, bâdâ mabni fathah seperti aina, bâdâ mabni kasrah seperti amsi. Dalam Alfiyah disebutkan, "Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina, wal aslu fil mabniyyi ay yusakkana, wa minhu dzu fathin wa dzu kasrin wa dhamm, ka aina amsi haitsu was sakinu kam." Wa kullu harfin, dhinèng sabbhân-sabbhân huruf, mustahiqqun, panèka ngehhakèn, lil bina, marèng mabni. Wal aslu dhinèng asalla fil mabni ing dâlem mabni ayyusakkana panèka kodhu èpasukun ponapa mabni. Wa minhu bân panèka satengnga dhâri bân panèka satengnga dhâri mabni, dzu fathin dhinèng sè andi' fathah, yakni mabni fathah, wa dzu kasrin bân sè andi' kasra, wa dhammin bân sè andi' dhamma. Ka aina, kadhi lafat aina, amsi bân lafat amsi, haitsu bân lafat haitsu, was-sakinu dhinèng sè sukun, kam panèka lafat kam. Kam panèka lafat kam. Kinten ghânèka pon. Semua huruf nèka mabni. Anapa? Karena huruf nèka ta' bhuto dâ' ka i'rab. Ghi, ta' bhuto dâ' ka perubahan. Dhâddhi kodhu mabni, ta' osa i'rab mèyan mon huruf. Min harfu jarrin mabniun ala sukun, ta' osa. Ghi, semua huruf nèka pastè mabni. Berhubung mabni, ya ta' osa i'rab. Karena i'rab nèka adalah perubahan. Asal-asal mabni nèka adalah mabni sukun. Seperti lafat kam. Wa minhu dzu fathin, ada kalanya mabni fathah. Seperti aina. Wa dzu kasrin, bân sè mabni kasra akadhiyâ amsi, wa dhammin bân mabni dhamma akadhiyâ haitsu. Pon huruf mabni, semua huruf adalah mabni karena tidak membutuhkan i'rab atau tidak membutuhkan terhadap perubahan. Seperti min, lam, hal, dan lain-lain. Semua huruf pokokna mon. Huruf napa bhâi nèka pastè mabni. Paham mabni? Nah, jhân ghellâ' isim mabni karena menyerupai terhadap huruf. Penyerupaan itu ada empat. Apalagi nèng kènè kèpon. Pon, mangkèn babul ma'rifati wan nakirati panèka bab nerrangaghi isim ma'rifat wan nakirati bân isim nakirah. An-nakiratu kadâ', bahas isim nakirah karena sè lebbi sakonè', ghi' èbahas kadâ'. An-nakiratu dhinèng isim nakirah, kullu ismin panèka sabbhân-sabbhân isim, sya'i'in sè umum. Sya'i'in sè umum, fi jinsihi ing dâlem jennissa isim. La yakhtassu ta' tertentu bihi kalabân isim, wahidun ponapa sè sèttong, duna akhara bhunten sè laèn. Duna akhara bhunten sè laèn. Wa taqribuhu dhinèng semma'an isim. Wa taqribuhu dhinèng nyoprè semma'an isim, ai ilal fahmi, untuk èfahami. Kullu ma panèka sabbhân-sabbhân isim, shalaha sè patot, sè pantes, sè bisa. Dukhulul alifi ponapa maso'an alif, wal lami bân lam, yakni maso'an al, alaihi atas isim. Nahu ar-rajuli wal farasi. Umpama lafat ar-rajul bân lafat al-faras. Pon. Isim nakirah adalah kullu ismin sya'i'in fi jinsihi. Adalah semua isim yang umum di dalam jenisnya. La yakhtassu fihi bihi wahidun, tidak terkhusus kepada satu orèng. Ghâmpangnga mangkèn, sanèka taqribuhu nèka ghâmpangnga. Ghâmpangnga sè ènyamaè isim nakirah adalah setiap isim yang bisa menerima al. Bisa nerima al. Bân al nèka mu'assir, membekas. Contona nga' napa è kanto? Ar-rajuli. Ar-rajuli isim napa? Ma'rifat. Karena bisa nerima al. Sebelum bâdâ al, lafat rajulun nèka ènyamaè isim nakirah. Anapa mè' ènyamaè isim nakirah? Polana bisa nerima al. Bhidhâ bi' lafat Zaidun. Ta' bisa mèyan ngoca' az-Zaidu, dhinèng Zaid. Ta' ollè. Nah, nèka seandainya bâdâ dhâggi', maka al nèka bânnè mu'assir, tidak membekas. Zaidun sebelum èpasangè al, isim ma'rifat. Èpasangè al, pagghun isim ma'rifat. Berarti ta' mu'assir, ta' membekas. Sobung ghunana. Al-farasu, farasun, isim nakirah. Setelah èberri' al, dhâddhi isim. Nah, berarti al nèka membekas, berguna. Ghi bâdâ ghunana merubah farasun sè asal isim nakirah, setelah èberri' al, nèka pas dhâddhi isim ma'rifat. Mangkèn can ghibur sè ènyamaè isim nakirah, kullu ismin sya'i'in fi jinsihi. Isim yang umum di dalam jenisnya. Satu contoh, è kanto rajulun. Rajulun orèng lakè'. Semua ngambiyan nèka kabbhi nèka adalah orèng lakè'. Ta' khusus dâ' ka orèng sèttong. Ta' khusus dâ' ka orèng sèttong. Semua sè ajhânggu'ân, misalkan, sè andi' soko tello'an, misalkan, semua adalah orèng lakè'. Bânnè embiyan pas ngoca' kulâ ènto' sè lakè', sè laèn ta' lakè', karo misalkan ta' bisa. Semua kategori rajulun, semua jenis orang laki. Farasun, semua jenis jhârân. Soko empa' biyasana ghâbây balapan, balap kuda. Nah, kassa'. Paham isim nakirah? Ghâmpang isim nakirah nèka umum. Bhidhâ bi' lafaz Zaidun, khusus orèng sè anyama Zaid. Nah, berarti isim ma'rifat. Mon rajulun, semua orèng lakè', pon. Kecuali dhâggi' bâdâ orèng ènyamaè rajul. Bâdâ kan? Rijal kadhâng, ghi. Nah, berarti dhâddhi isim napa nèka? Ma'rifat. Anapa? Polana ampon èpadhâddhi nyama. Sanèka bânnè isim jenis polè, pon. Nah, jadi isim nakirah adalah isim yang bersifat umum pada jenisnya dan tidak khusus pada satuan jenisnya, khusus kepada sèttong orèng tok misalkan. Dan ringkasnya, takribuhu nèka, setiap isim yang pantas atau bisa dimasuki al dan membekas, artinya merubah. Asal rajulun isim nakirah, dhing la èberri'in al pas dhâddhi isim ma'rifat. Berarti membekas ing dâlem aberri'in al. Dâlem Imriti, "Wa in turid ta'rifal ismin nakirah, fahuwa alladzi yaqbalu al mu'assirah." Wa in turid, bân lamon onèng, lamon akarep sampèyan. Wa in turid, bân lamon akarep sampèyan ta'rifal ismin nakirah, dâ' ka mama'rifat isim nakirah. Atawa sampèyan ta'rifal ismin nakirah, dâ' ka, napa nyamana, ta'rifah isim nakirah. Napa ta'rif nèka? Keteranganna, ghâmpangnga sanèka. Ta'rif nèka adalah sebuah ibarat atau keterangan tentang isim nakirah. Fahuwa, maka dhinèng isim nakirah atau ta'rif, alladzi, panèka parkara, yaqbalu, sè bisa narèma, ponapa alladzi, al, dâ' ka al, mu'assiratan, sè membekas ollè, mu'assiratan, halè membekas ollè. Jadi, isim nakirah adalah setiap isim yang bisa menerima al. Bân al nèka mu'assir, membekas. Ghi contona, ancan ghellâ', rajulun, isim, mon terro èpadhâddhi isim ma'rifat, mangkè èparèngè al, ar-rajulu. Bâdân al nèka berarti membekas, berguna, berfungsi, merubah rajulun asal isim nakirah, pas berubah menjadi isim nakirah. Ma'rifat berubah, asalnya isim nakirah berubah menjadi isim ma'rifat. Lamon bisa merubah nga' nèka, berarti lafat rajulun nèka dhibi' adalah isim nakirah. Bhidhâ bi' lafat Al-Bukhari, misalkan, Imam Bukhari, Al-Muslim, misalkan Imam Muslim. Bukhari tanpa bâdân al nèka adalah isim, bâdâ al pagghun isim. Nah, maka bâdân al nèka ta' berfungsi. Lamon ta' berfungsi, maka lafat Bukhari dhibi' nèka bânnè isim nakirah. Berarti Bukhari pancèn isim ma'rifat. Bhidhâ bi' lafat ar-rajulun tanpa bâdân al, rajulun isim nakirah. Dhing la bâdâ al berubah menjadi isim ma'rifat. La, al sè bisa merubah keadaan nèka ènyamaè isim nakirah. Ghi. Rajulun, nah, sè bisa èobâ bi' al ghânèka berarti isim nakirah. Al nèka ènyamaè huruf ta'rif, huruf sè mama'rifat. Pon. Pon, mangkèn al-ma'rifatu. Napa mangkèn sè ènyamaè isim ma'rifat? Ma panèka kalimat. Wudi'a sè èsabâ' ponapa ma. Wudi'a sè èsabâ' ponapa ma. Tojjhuwân ing dâlem nyabâ'ân ma liyadulla karna kodhu noduwaghi ponapa ma. Lam napa nyamana nèka? Lam kai. Lam kai nèka ta'lilun lima qablaha, menjadi alasan terhadap kalimat sebelumnya. Anapa ma' èsabâ'? Tojjhuwânna napa? Liyadulla, karana. Nah, alasan. Karana sopajâ kodhu noduwaghi ponapa ma ala syai'in atas sèttong-sèttong, bi ainihi kalabân kahananna ma. Bi ainihi kalabân kahanan atau bentu'na ma. Nahu Zaidin umpama lafat Zaid, wa Abdullah bân lafat Abdullah. Zaidun, Abdullah, Abdillah, terserah pon. Isim ma'rifat adalah isim yang menunjukkan sesuatu yang khusus pada dirinya. Untuk lafat Zaidun èghuna'aghi bagi orèng sè anyama Zaid. Mon sampèyan jhâ' ko-ngako Zaid. Misalkan bâdâ orèng, dompètta, sampèyan, napa, bâdâ dompèt èlang. Èssèna dompèt ghânèka bâdâ pèssèna 10 juta. Tertulis KTP-na nyamana Zaid. Sampèyan jhâ' ko-ngako, "Kaulâ Zaid ghânèka bânnè." Zaid ghânèka ghi khusus orèng sè anyama Zaid sè bâdâna neng è ghânèka. Nèka nyamana liyadulla ala syai'in bi ainihi, khusus orèng sè ènyamaè Zaid ghânèka pon. Abdullah sanèka jhughân untuk menunjukkan orèng sè ènyamaè Abdullah ghânèka pon. Ghânèka. Dhâddhi kalimat nèka èsabâ', ghi, ma wudi'a ancan ghellâ', kalimat Zaidun, kalimat Abdullah èsabâ' untuk menunjukkan orèng sè ènyamaè ghânèka. Dhâddhi lafat Zaidun, ghi, lafat Zaidun nèka èsabâ' atau èghuna'aghi untuk menunjukkan orèng sè ènyamaè Zaid. Misalkan bâdâ panggilan, "Torè sèrè sè anyama Zaid." Lah, empèyan sè ta' anyama Zaid, jhâ' ngacong, karena empèyan berarti bânnè mawudi'ah. Bânnè èsabâ' ka empèyan nyama ghânèka, tapè èsabâ' dâ' ka orèng sè anyama Zaid. Paham ma'rifat nèka? Oke. Dhâddhi lafat Zaid nèka èsabâ' kaangghuy nunju'aghi bâdâna Zaid ghânèka pon, atau orèng sè ènyamaè Zaid. Sanèka jhughân Abdullah, khusus dâ' ka orèng sè anyama Abdullah pon. Isim ma'rifat terbagi menjadi enam. Nah, mon isim nakirah ghi pon sèttong ghânèka pon. Oke. Mon isim ma'rifat mangkèn bâdâ ennem. Sèttong isim dhamir. Isim dhamir. Dhamir muttasil, dhamir munfasil, padâ bhâi. Semua dhamir. Isim ma'rifat. Sè kedua isim alam atau nama. Baik nyaman orèng, nyaman tempat, nyaman kota, nyaman kocèng, nyaman napa ini. Pokoknya mah nèka ènyamaè isim ma'rifat. Nomor tello' isim isyarah, isim yang digunakan untuk menunjukkan sesuatu, baik semma', jhâu, bân terserah. Isim isyarah. Isim mausul sanèka jhughân èghuna'aghi untuk menunjukkan sesuatu kèya isim mausul nèka. Dhâggi' bâdâ anuna, untuk mudzakkar napa, untuk muannas napa, untuk orèng duwâ' napa, nah, isim mausul. Semua isim mausul nèka adalah isim ma'rifat. Sè nomer lèma', isim yang terdapat al. Bâdâ al, ar-rajulu, az-zaidu, alhamdu, misalkan. Pokokna sè bâdâ al, lah ghânèka berarti isim ma'rifat. Yang keenam, isim yang dimudhafkan terhadap salah satu yang lima tersebut. Bâdâ nyapa? Ghulamun, misalkan. Ghulamun ma'nana budhâk. Ah, ghulamun nèka isim napa? Nakirah. Mon terro ma'rifata, mudhafaghi dâ' ka salah sèttongnga sè partama. Napa ghellâ'? Dhamir. Ghulamuka. Budhâ'ân sampèyan. Kah nèka adalah isim dhamir, ghellâ' adalah isim, berarti ghulamu mangkèn sè asal nakirah berubah menjadi, karena èmudhafaghi dâ' ka isim, sè isim dhamir adalah isim. Sè yang kedua mudhaf dâ' ka isim alam, nyama ghulamu Zaidin. Budhâ'ân Zaid. Kan mangkèn dhâddhi ma'rifat, dhâddhi khusus. Budhâ'ân Ammar, budhâ'ân Abu Bakar ta' maso' pon. Khusus dâ' ka budhâ'ân Zaid. Maka dhâddhi ma'rifat. Mudhaf dâ' ka isim alam. Mudhaf dâ' ka isim isyarah. Ghulamu hadza. Ghulamu dzalika. Padâ ghulamu hadza. Rèya budhâ'ân rèya. Nah, biar atutu ka orèng hadza nyaman Zaid, misalkan ghulamu hadza. Budhâ'ân nèka. Oke. Ta' nyama. Kadhâng kan ta' kennal ka orèng, biar ta' èsebbhut nyamana kan. Budhâ'ân nèka, misalkan gitu. Ketemu di bis misalkan gitu. Nèka dompetna nèka. Nah, dompet nèka adalah isim nakirah. Tapè mon biar ngoca' dompet hadza. Nah, dompetna nèka berarti napa? Dhâddhi napa? Isim ma'rifat. Karena èmudhafaghi dâ' ka isim isyarah. Atau mudhaf dâ' ka isim mausul. Ghulamul ladzi qama abuhu. Misalkan ghulamul ladzi padâ. Atau èmudhafaghi dâ' ka sè bâdâ al, ghulamur rajuli. Hi, ar-rajuli, ghulamur rajuli. Nah, bhidhâna mangkèn, mon rajulun nèka umum, mon ar-rajulu nèka lebih khusus. Ngghi. Mon rajulun nèka pokon semua orèng lakè' sadhunnya. Tapè mon bâdâ al khusus sè paddhâng ka empèyan ghânèka. Sè bâdâ è adâ'na empèyan. Jâ' ar-rajul dâteng rèng lakè'en la. Nah, ya. Kata-kata rèng lakè' nèka umum sebetulnya. Tapè mon empèyan ngoca' jâ' ar-rajul, berarti orèng lakè' sè bâdâ è adâ'na empèyan ghânèka bi' empèyan sè èmaksud. Umum napa khusus? Khusus. Padâna tokang bakso. Hi, tokang bakso nèka umum. Orèng sè ajhuwâlân pentol èsebbhut tokang bakso. Empèyan ngolok, "He, tokang bakso." Dâteng tokang baksona la. Khusus dâ' ka bakso ghânèka, karo ghi. Bânnè bakso sadhunnya. Paham, ghi? Nah. Padâna orèng ajhuwâlân ajâm, "Eh, tokang ajâm, eh, ajâm," misalkan, èolok bi' empèyan. Bânnè umum, khusus ka orèng sè èolok. Mangkana sebetulnya bâdâ tambahan neng kanto, sè nomer pètto' adalah munada. Nah, karena munada nèka ma'rifat. Oke. Empèyan ngolok ka tokang can ghellâ', ka tokang bakso, "He, tokang bakso." Ngangghuy he, munada. Tapè mon bi' empèyan èolok, "He, tokang bakso," khusus orèng tokang bakso sè èolok, bânnè tokang bakso sè è Jember. Bânnè sè è Tanggol, enten, sè rowa, sè èolok è adâ'na empèyan ghânèka. Munada. Pon. Paham? Isim ma'rifat. Nah, mangkèn macem isim ma'rifat can ghi' bhuru bâdâ sanapa? Ennem. Sèttong isim, nah, isim dhamir. Mangkèn bahas isim dhamir. Napa sè ènyamaè isim dhamir? Huwa dhinèng isim dhamir, ma panèka parkara. Dalla sè noduwaghi ponapa ma, ala musammahu atas sè ènyamaè ma. Ala musammahu atas sè ènyamaè ma, bi qaidit takallumi kalabân bâtesan takallum, orèng sè aomong. Kalabân bâtesan takallum, orèng, kalabân bâtesan takallum, aomong, kalabân bâtesan aomong. Wal khitabi bân khitab. Khitab, mukhatab, mukhatabah, padâ, takallum nèka bisa mutakallim wahdah, bisa mutakallim ma'al ghair, atau mu'adzim nafsah. Wal ghaibati bân sè ghaib, ghaibah. Mon ghibah bi kasril ghin, ma'na arasanan, nèka ghaibah. Sè ghaib. Tadâ' orèngnga. Ka ana, kadhi lafat ana, contona sè takallum. Wa anta bân lafat anta, contona khitab. Wa huwa bân lafat huwa, contona sè ghaibah atau ghaib. Pon. Isim dhamir adalah isim yang menunjukkan sesuatu sebagai kata ganti dari mutakallim atau orang yang berbicara. Ana, nèka bânnè nyamana orèng. Empèyan kabbhi nèka bisa ngoca' ana. Ana nèka kaangghuy napa? Untuk menggantikan mutakallim, orèng sè aomong kadhibi'. Mon kaulâ sè ngoca' ana dhinèng kaulâ, berarti kaulâ sè ngoca'. Empèyan ngoca' ana, ana dhinèng kaulâ, ya berarti empèyan. Bânnè anana kaulâ ghânèka, pon. Ghi, tiap orèng sè ngoca' ana, berarti abâ'na ghânèka, pon, sebagai kata ganti orèng sè aomong. Paham? Nah, nga' ghânèka. Atau dan khitab. Dan khitab atau yang diajak bicara anta. Anta kata ganti engkau untuk satu orèng lakè'. Dhâddhi, empèyan mon aomong bi' orèng lakè', ta' osa sebbhut nyamana. Anta dhinèng sampèyan, sèra sampèyan, ya orèng lakè' sè bâdâ è adâ'na empèyan sè èajhâk aomong ghânèka. Untuk menunjukkan ghânèka, sèttong orèng lakè'. Kata ganti nèka, bânnè nyamana orèng anta ghânèka. Ghi, bânnè nyamana orèng. Tapè setiap orèng sè bâdâ è adâ'na empèyan, orèng lakè', bisa bi' empèyan èsebbhut anta dhinèng sampèyan. Kan empèyan mon ka emman misalkan, anta sampèyan misalkan. Sèra nyamana sampèyan ta' onèng, mon pokokna anta pon misalkan, ghi. Anta, kata ganti engkau untuk satu orèng lakè', mon binè' anti. Atau ghaib, yakni tidak ada orangnya seperti huwa, dia, kata ganti untuk sèttong orèng lakè'. Dia orèng lakè' sèttong. Mon kaangghuy binè', maka ngangghuy hiya. Mon duwâ', maka ngangghuy huma, baik lakè' atau binè'. Mon untuk sampèyan kabbhi orèng lakè' ngangghuy antum. Mon orèng binè' sampèyan kabbhi antunna. Mon mereka laki-laki banyak, hum. Mon mereka perempuan banyak, hunna. Mon kita semua, nahnu. Nah, kènè pon kata ganti. Ghânèka adalah isim dhamir. Pon, mangkèn, wa yanqasimu bân kadhu'um ponapa isim dhamir ila qismaini marèng duwâ' dhu'uman. Isim dhamir terbagi menjadi dua. Sèttong mustatirin, dhamir mustatir. Duwâ' wa barizin, dhamir bariz. Mustatir nèka kasempen. Dhâggi' kasempen nèka bâdâ duwâ', bâdâ kasempen jawaz, bâdâ kasempen wujub, wajib. Bariz, bâdâ sè terrang. Pon. Isim dhamir terbagi menjadi dua, yaitu dhamir mustatir sareng dhamir bariz. Mangkèn napa sè nyamana mustatir? Fal mustatiru, maka dhinèng dhamir mustatir. Ma panèka dhamir. La surata sè tadâ' ponapa ropa panèka maujud. La surata sè tadâ' ponapa surah atau ropa panèka maujud, lahu è kandi' ma, fil lafdhi ing dâlem lafadhdhâ. Lafadhdhâ ta' peddhâng, tadâ' ropana. Jhâ' enga' napa ta' ètemmo, ten. Secara oca'an ta' bisa èoca'aghi, ta' bisa èabâs kalabân mata. Nèka nyamana la surata lah. Ta' andi' ropa. Nèka nyamana dhamir mustatir. Ka fa'ili nahwi qaulika, akadhi fa'il umpamana oca'na sampèyan qum, lafadz qum. Lafadz qum nèka bâdâ dhamir. Takdirna anta. Dhamir nèka ènyamaè dhamir mustatir. Anapa? Polana ta' peddhâng, èsempen. Dhâddhi kata-kata simpanan nèka ta' peddhâng. Ya. Sampèyan nyimpen obâng. Sempen kamma bi' sampèyan, sempen è lamarina, ta' peddhâng, kan. Sampèyan jhâ' ngoca', "Nèka sempenan ghulâ èpapaddhâng." Bânnè sempenan berarti la, dohir berarti ya. Mon la bâdâ èpapaddhâng, kata-kata simpanan nèka ta' ètemmo. Ah, nyamana mustatir, tersimpan. Dhâddhi, sè ènyamaè dhamir mustatir, ma la surata lahu fil lafdhi, ta' bisa èoca'aghi. Tadâ' ropana, tadâ' oca'an, tadâ' sowarana, jhughân ta' bisa èabâs kalabân mata. Qum, manjhengnga, pasèra sampèyan. Sampèyan takdirna anta. Anta nèka ta' paddhâng, ta' bisa èoca'aghi. Seumpama èoca'aghi bi' sampèyan ghi' qum anta, ya anta berarti bânnè mustatir. Sè antana, ghi, nèka nyamana taukid, ghi. "Uskun anta wa zaujukal jannata," nèng Al-Qur'an, anta bânnè mustatir polè sè èsebbhut ka'rowa. Sè èsempen, pagghun ènyamaè mustatir. Pon. Dhamir mustatir adalah dhamir yang tidak tampak lafadznya. Nah, la surata lah nèka tidak tampak, tidak kelihatan, tidak bisa diucapkan. Seperti fa'il dhamir pada lafadz qum. Oke, nèka. "Qum ya Zaidu." Manjhengnga pasèra sampèyan. Takdirna anta ya Zaidu, wahai Zaid. Bangunlah engkau, wahai Zaid. Nah, ya qum nèka bâdâ anta. Bâdâ dhamir sè èsempen, wajib. Pon dhamir mustatir terbagi menjadi dua. Nah, mangkèn èsempen polè, napa? Èbâgi dhâddhi dua sè mustatir nèka. Sèttong mustatir wujub, jadi wajib èsempen. Dua mustatir jawaz, ollè èsempen, ollè èpakalowar bi' sampèyan. Nèka mustatir jawaz. Dhâddhi sè mustatir bâdâ dua. Bâdâ wajib èsempen, bâdâ jawaz èsempen. Pon. Fal mustatiru, maka dhinèng dhamir sè èsempen. Wujuban kalabân wajib, huwa panèka dhinèng mustatir wujub, ma panèka parkara. La yakhlufu sè ta' ollè aghântè'èn. La yakhlufu sè ta' ollè aghântè'èn. Hu dâ' ka ma ad-dhahiru ponapa isim dhahir. Ad-dhahiru ponapa isim dhahir. Kama akadhi dhamir fil mudhari'i sè tettep ing dâlem fi'il mudhari' ai istaqarra fil mudhari' au kainun fil mudhari'. Dhâddhi, napa nyamana? Silana nèka adalah istaqarra sè èsempen. Aidda adalah ma atau dhamir sè èsempen neng lafat istaqarra. Ai istaqarra sè tettep ponapa ma fil mudhari' ing dâlem fi'il mudhari'. Al-mabdu'i sè èkabitin. Al-mabdu'i sè èkabitin ponapa mudhari' bil alifi kalabân alif wan nuni bân nun. Ini bil alif ini kali. Bil hamzati sè saè nèka. Bil hamzati. Bil hamzati kalabân hamzah, obâ nèka. Bil hamzati kalabân hamzah wan nuni bân nun. Dhamir mustatir wujub, ngghi, nèka adalah dhamir yang tidak bisa digantikan oleh posisinya isim dhahir. Isim dhahir nèka ènga' napa? Ya, lafat Zaidun, lafat Hindun, Farosun, Bakrun, nèka isim dhahir. Mon dhamir nèka kata ganti. Dhamir mustatir wujub adalah dhamir yang tidak bisa diganti posisinya dengan isim dhahir. Contohnya seperti apa? Seperti fi'il mudhari' yang diawali oleh hamzah. Aqumu, manjheng pasèra kaulâ. Takdirna napa? Ana. Ana nèka dhamir mustatir wujub. Ta' ollè èsebbhut bi' sampèyan ana aqumu, misalkan. Napa? Aqumu ana. Ana maksudnya èpadhâddhiyâ dhamir, èpaghântèya dhamir mustatir wujub ta' ollè. Lah, seumpama bâdâ dhâggi' aqumu ana wa Zaidun, nah, nèka ana ghânèka bânnè dhamir mustatir wujub, tapè ana sè èsebbhut ghânèka adalah taukid. Oke, untuk nakdirin ana sè tersimpan wajib neng è lafat aqumu atau setiap fi'il mudhari' sè èawalin hamzah. Kènga'è, pon, semua fi'il mudhari' sè èawalin hamzah nèka dhamirra dhamir mustatir wujub. Atau yang kedua, wan nun. Nun, ngghi. Naqumu, manjheng pasèra kita, takdirna nahnu. Wajib èsempen. Ngghi. Nèka dhamir mustatir wujub. Paham? Dhamir mustatir wujub adalah dhamir yang tidak bisa digantikan dengan isim dhahir, seperti fi'il mudhari' yang diawali hamzah dan nun. Aqumu takdirna ana, saya berdiri, kemudian naqumu takdirna nahnu, kami berdiri. Ghânèka contona dhamir mustatir wujub. Èberri' conto neng duwâ' ghânèka, ghi. Sè ngangghuy ta' mukhatab nèka ta' èsebbhut è ka'dinto. Pon. Kan ta' harus disebut semua, nèka kun cuma conto. Wal mustatiru, dhinèng mustatir, jawazan, Wal mustatiru, dhinèng dhamir mustatir, dhamir sè èsempen, atau sè kasempen. Wal mustatiru, dhinèng dhamir sè kasempen. Ollè mon ngangghuy ta' mutawa'ah nèka bi' empèyan, ollè èpadhâddhi isim maf'ul. Ollè mustatir, ollè mustatar. Ngghi. Wal mustataru, dhinèng dhamir sè èsempen. Ta' ponapa? Wal mustatiru, dhinèng dhamir sè kasempen. Jawazan, kalabân bennang. Huwa panèka dhinèng dhamir mustatir jawaz. Huwa dhinèng mustatir jawaz. Ma panèka dhamir. Yakhlufu sè ollè aghântè. Yakhlufu sè ollè aghântè'èn hu dâ' ka ma ad-dhahiru ponapa isim dhahir. Ad-dhahiru ponapa isim dhahir. Kama akadhiyâ dhamir, fil mudhari'i sè tettep ing dâlem fi'il mudhari', al-musnadi sè èsandhârraghi ponapa mudhari', ila ghaibin marèng dhamir ghaib, au ghaibatin atau dhamir ghaibah. Ghaib berarti ngangghuy iya, mon ghaibah ngangghuy ta'. Nahu Zaidun yaqumu wa Hindun taqumu. Zaidun dhinèng Zaid, yaqumu panèka manjheng pasèra Zaid. Neng è kanto bâdâ dhamir takdirna huwa. Huwa nèka èsempen, coma nyimpen nèka mustatir jawaz. Ollè èpakalowar. Sanèka jhughân Hindun taqumu, Hindun dhinèng Nyai Hindun, taqumu panèka manjheng pasèra Hindun, takdirna hiya. Fa innahu, maka saongghuna dhamir. Ya, yakhlufu panèka aghântè'èn hu dâ' ka dhamir, ad-dhahiru ponapa isim dhahir. Ollè èghântè'èn huwa bi' hiya ghânèka bi' empèyan, èghântè'èn isim dhahir. Taqulu ngoca' sampèyan, yaqumu manjheng Zaidun pasèra Zaid. Huwa èghântè'èn Zaidun. Wa taqumu bân manjheng Hindun pasèra Nyai Hindun. Hiya èghântè'èn Hindun. Lah, nèka nyamana dhamir mustatir jawaz. Dhâddhi maksodda jawaz, ollè èpakalowar, ollè bhunten, ollè èghântè'èn isim dhahir. Mon wujub ta' ollè èghântè'èn isim dhahir. Akadhi hamzah neng è lafat aqumu, fi'il mudhari' aqumu, sareng nun, sareng ta' sè mukhatab. Pon. Nah, ghi pon, nga' ghânèka pon. Wal barizu mangkèn. Encan ghi' bhuru, dhamir terbagi menjadi sanapa? Dua. Mustatir bâdâ, sè mustatir bâdâ dua. Mustatir wujub, mustatir, mangkèn sè baris. Napa sè ènyamaè baris? Ma panèka dhamir. Lahu sè panèka èkaandi' ma. Suratun dhinèng ropa, dhinèng bentuk, fil lafdhi ing dâlem lafatta, tampa' kelihatan, katta'i akadhi ta', fi nahwi qaulika ing dâlem umpamana pangocap sampèyan, darabta. Ta' ghânèka adalah dhamir baris. Baris nèka napa? Bisa èoca'aghi bi' lèsan, bisa èabâs kalabân mata, terrang. Paddhâng. Dhamir baris adalah dhamir yang tampak lafadznya, seperti ta pada lafadz darabta, engkau memukul. Darabta, darabti, darabtum, darabtuma, darabtunna, darabtunna. Nah, ghânèka adalah dhamir-dhamir baris. Sè paddhâng, pon. Dhamir baris terbagi menjadi dua macam. Èbâgi dua macam polè. Sèttong dhamir baris muttasil, dua dhamir baris munfasil. Mon muttasil nèka nyambhung. Mon munfasil pèsa. Mangkèn dhamir baris sè muttasil. Napa sè ènyamaè dhamir baris muttasil? Ma panèka dhamir. Nèka kodhu ajhâr katelitian nèka, ghi. Ma panèka dhamir la yubtada'u sè ta' ollè èghâbây kabidhân. La yubtada'u sè ta' ollè èghâbây kabidhân bihi kalabân ma an-nutqu ponapa pangoca'. An-nutqu ponapa pangoca'. Yakni ta' ollè èsabâ' è awal kalam atau ucapan pertama. Wa la yaqa'u bân ta' ollè tomèbâ ponapa ma ba'da illa ing dâlem samarèna illa. Kata ikumtah akadhi etta'an lafat kumtah. Ghellâ' lafat darabta nèka ènyamaè dhamir baris. Barissa maso' kategori muttasil. Darabta nèka la yubtada'u bihin nutqu, ta' ollè èghâbây awal kabidhân. Misalkan èbâlik bi' empèyan, "Tah, kum." Misalkan, ya, ta' ollè, wajib kumtah, ta' ollè èghâbây awal kalimat. Sè nomer dua, ta' ollè tomèbâ samarèna illa. Ma daraba, ma darabtu, misalkan. Nah. Kita napa, pon? Ma darabtu illa kah, misalkan. Angèng dâ' sampèyan. Nèka padâ, dhamir baris muttasil. muttasil. Pokokna semua dhamir baris muttasil. Baik sè rofa', nasob, ngejjir, ta' ollè èsabâ' ya wal kalimat, ta' ollè èsabâ' samarèn illa. Enga' ta nèka, ma daraba illa tah, misalkan. Ta' mokol illa tah angèng pasèra sampèyan. Ta' ollè. Karena napa? Dhamir baris muttasil. Ta' ollè sabâ' ya wal kalimat, ta' ollè sabâ' samarèna illa. Wa kafi akramaka bân kaf lafat akramaka. Sè mahal nasob mangkèn. Jadi secara tak langsung kanto menyebutkan kum tah nèka adalah dhamir baris muttasil mahal rofa' karena dhâddhi fa. Kaf lafat akramaka, akramah amolja'aghi pasèra orèng, kah dâ' sampèyan. Dan nèka bâdâ fa'il takdirna huwa. Kah dâ' sampèyan mahal napa? Nasob. Lha, nè' kah nèka ta' ollè èghâbây awal. Kah akramah. Ta' ollè. Atau samarèn illa ma akramah illa kah. Ta' ollè. Mon sabâ' ya wal kalimat, maka dhamir muttasil èobâ munfasil. Kah èobâ menjadi iya, iya kah dâ' ka sampèyan, dâ' ka ajunan, na'budu nyembâ pasèra kita. Nah, dhamir munfasil. Pon, wa ha'i bihi, bân ha'an lafat bihi. Ta' ollè sabâ' ya adâ', hi, bi. Sabâ' ya awal. Ta' ollè, wa ma daraba illa hi, misalkan, ta' ollè. Jhâ' la mahèlap, mbiyan. Ghi' ghun ajhâr, nahu la mahèlap. Paham, ghi? Nah, nèka. Dhamir muttasil adalah dhamir yang tidak bisa diletakkan di awal kata dan tidak boleh berada setelah seperti ta pada lafat kum, ta, dan kaf pada lafat akramaka, serta ha pada lafat bihi. Pon, dhamir baris muttasil. Mangkèn dhamir baris muttasil ada tiga macam polè. Sèttong rofa' pada lafat kum, ta, karena dhâddhi fa'il. Dua, nasob pada lafat akramaka, karena dhâddhi maf'ul. Tello', jer pada lafat bihi, karena majrur kalabân abba. Paham? Nah, biasana nèka, napa? Akramaka, akramakuma, akramakum. Sanèka mon bihi, bihi, bihima, bihim. Bân saterrossa kassa' pon. Bânnè hi nèka malolo ghi. Nah, sè dhamir-dhamir muttasil ka'ro pon. Dhâddhi kumtah, kumtih, kuntuma nèka semuanya dhamir muttasil. Pon, mangkèn dhamir munfasil. Dhamir jhân ghellâ' bâdâ macem duwâ', bâdâ muttasil, bâdâ munfasil. Mangkèn sè munfasil, ma panèka dhamir yubtada'u sè èghâbây kabidhân. Bihi kalabân ma, an-nutqu ponapa oca'. Ollè èoca'aghi pertama kali. Nèka dhamir munfasil. Wa yaqa'u bân tomèbâ ponapa ma ba'da illa ing dâlem samarèn illa. Kadhi lafat ana, anta, huwa. Ana qaimun, misalkan, ollè. Ana aqumu, terserah. Ana pèya. Ya, nyandeng mutu. Ana pèya mana tanya? Ana pèya. Anta sanèka jhughân, anta taqumu, anta Zaidun, anta qaimun, huwa qaimun, bisa diletakkan di awal kali atau setelah illa ma darabah illa ana, misalkan. Ma daraba, tadâ' pasèra orèng sè mokol, illa ana, angèng pasèra kaulâ ollè. Tomèbâ samarèn illa ollè èsabâ' ya wal kalimat. Nèka nyamana dhamir munfasil. Ma'nana pon munfasil apèsa, mon muttasil acampo, asambhung. Ghi dhâri ma'nana pon ètemmo. Pon. Dhamir munfasil adalah dhamir yang bisa diletakkan di awal kata dan boleh berada setelah illa, seperti ana, anta, huwa. Seperti lafat ana qaimun, berada di awal kali. La yaqumu illa anta, la yaqumu ta' manjheng illa anta, angèng pasèra sampèyan. Empèyan tok sè manjheng, kenapa? Polana ta' apal, misalkan, ya. Polana katondu, èpamanjheng. Bisa saja. Ma'lè ta' katondu. Ollè, tomèbâ samarèn illa. Illa nèka èangghep peccot. Mon lambâ' èpeccot, ghi, mon katondu. Pon. Mangkèn dhamir munfasil dhibi' terbagi menjadi dua. Bâdâ dhamir munfasil rofa'. Huwa, huma, hum. Ayo coba. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Nah, nèka kabbhi bâdâ 14, mon antuma èsebbhut du kalè. Mon huma èsebbhut du kalè. Nah, nèka sajjhâna ghi pon cokop 12. Ollè, coma malè nyaman ing dâlem ngèyas, sampèyan ta' napa, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Karena mon ta' èsebbhut bi' sampèyan ta' nyaman, huwa, huma, hum, hiya, hunna. Anta, antuma, antum, anti, antunna, ta' nyaman. Nyaman, napa na? Laguna, ghi, ta' ponapa èsebbhut. Nah, nèka dhamir munfasil rofa'. Huwa untuk menunjukkan napa? Kata ganti napa? Dia. Dia untuk satu orang laki. Huma untuk menunjukkan dia, dua orang laki-laki. Hum, mereka, orang laki-laki. Huwa, hiya, dia, huma, dua perempuan. Hunna, mereka perempuan. Anta, kamu satu orang laki-laki. Antuma, kamu laki-laki dua. Antum, kamu laki-laki banyak. Anti, kamu satu perempuan. Antuma, kamu dua perempuan. Antunna, kamu. Ana, mutakallim wahda. Nahnu, kita, mutakallim ma'al ghair. Gini kan. Sè dhâddhi dhamir neng ènèka, nèka perbedaan polè ulama. Mon è lafat huwa nèka langsung pon huwa. Dhâddhi dhamir munfasil mabni fathah. Misalkan mahal rofa', mahal rofa'. Huma. Huma, dhamir sè ka'emma nèka? Ha, ha nètto' nèka. Sè dhâddhi dhamir berarti mabni dhammah. Mim, harfu imadin, cangghâ. Ahan, harfun dallun ala tasniyah, huruf nèka. Karena sè dhâddhi dhamir ghellâ' ha'an. Ha'an nèka adalah isim. Nèka adalah alif. Bânnè yaf'alani, alif karo adalah isim, karena dhamir. Mon huma nèka enten. Mim harfu imadin, alif harfun dallun ala tasniyah, huruf yang menunjukkan makna dua. Hum, dhamir sè ka'emma? Ha, mabni mim, alamatul jam'i, tatengnger jamak malolo. Nèka. Kemudian, khusus huwa nèka langsung, ghi. Bânnè hu'un sè dhâddhi dhamir, uwana wai, walang tondu, misalkan, ya. Langsung dhâddhi sèttong. Hiya, langsung dhâddhi sèttong. Nah, mon rèng lakè' cèlèker, rèng binè' nèka. Huma, sè dhamir ka'emma? Ha'an, mim, harfu imadin, cangghâ untuk menopang alif. Karena ta' mungkin hu harkat dhammah èberri'in alif. Èbâca dâ' remma? Wai, katondu, ya. Ta' bisa. Nah, maka èberri' mim. Hunna, dhamirah. Ha, annunna. Alamatu jam'il inas, untuk menunjukkan perempuan. Anta dhamirah. Mon dharabta dhamir ta. Anta dhamirah? Alif. An. An nèka malolo dhamir nèka. Berarti mabni sukun. Wa ta'u harfu hitobin. At-ta'an huruf hitob. Sè dhâddhi dhamir misalkan dhâddhi mubtada, an, dhamiru raf'in munfasilun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada, wa ta'u harfu. Huruf nèka. Harfu hitobin. Padâ bi' alif ghellâ', harfun dallun ala. Padâ nèng kanto antuma. An, dhamir rafa' mabni sukun, congo' mahalla dhâggi'. Tuh. Harfu hitobin padâ. Wal mimu harfu imadin wal alifu harfun dallun ala tasniyah. Lanjhâng neng antuma nèka malolo. Ghi, tong-sèttong nèka. An nèka adalah mabni tuh, huruf hitob. Mim, huruf imad. Alif, harfun dallun ala tasni. Antum sanèka jhughân, an adalah dhamir rafa' mabni, tuh, harfu khitobin wal mimu alamatul jam'i. Anti padâ jhughân sanèka. Antuma bi antuna annuna alamatu jam'il inas. Ana. Terus? Sè kamma sè dhamir ana nèka? Mon anta can ghellâ' ana malolo. Mon ana? Ana, ana. Hamzah. Kabbhi. Kabbhi. Iki. Ah, nèka bâdâ dua pendapat. Oke. Bâdâ sè dhâbuwâghi nèka an. Dhamir adalah an. Ad-dhamiru an wahdaha, an malolo. Kemudian alif nèka zaidah. Mangkana terkadang orèng maca ana èbâca pandâ'. Anapa mè' èharkatèn fathah mangkèn? Limunasabatil alif. Èharkatèn fathah untuk mantesèn alif. Karena ta' mungkin bâdâ alif, bâdâ sukun, èbâca dâremma? An. È budi ghi' bâdâ alif, ta' bisa. Makè èharkatèn fathah untuk mantesèn alif. Maka dhâddhi ana. Nah, coma sè masyhur, secara nahwu nèka ana langsung dhâddhi sittung dhamir. Dhâddhi ana dhamir raf'in munfasilun mabniyun 'alas sukun. Langsung dhâddhi sittung, berarti sukun alif nèka pon fi mahalli raf'in mubtada, misalkan. Nahnu sè dhâddhi dhamir. Ya, sadhâjâ pon nahnu, cè' tong-sèttong, ghi. Pon, paham? Bâdâ sè nomer 2, dhamir munfasil nasab. Dhamir munfasil nasab. Akompol neng lafat, iyyahu, iyyahuma, iyyahum, iyyaha, iyyahuma, iyyahunna, iyyaka, iyyakuma, iyyakum, iyyaki, iyyakuma, iyyakunna, iyyaya, iyyana. Padâ neng è kanto, ghi. Sè dhamir nèka adalah iyya, berarti mabni, napa? Hah? Untuk nèka enten, dhâddhi sèttong. Padâna huwa, langsung mabni. Ghi, mabni dong. Lah, mon iyya neng è kanto, baru pon i'rabèn laèn neng kanto. Iyya dhamir raf'in munfasilun mabniyun 'alas sukun. Terus? Nah, enten, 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 enten. Nèka, ya, pagghun èbitong nèka, ghi. Pagghun èbitong iyyahu, berarti mabni dong, dhammah. Mimah? Harfu imad, alifah? Harfu dalus, 'alas tasniyah. Ha, nèka? Mimah alamatul jam'i. Nah, padâna iyyaka neng kanto. Bâdâ sè adhâbuwâghi langsung i'rabèn dhâddhi sèttong, bâdâ i'rab bâng-sèbâng, iyyana malolo, sè mabni sukun wal kafu harfu khitab. Tapi penting nèka, wal ha'u harfu dhamir. Enten, bâ bingung iyâ ulama dhibi' nèka nga' nèka, bâdâ perbedaan. Bâdâ sè alam, sè napa, adhâbuwâghi, ghânèka pon kabbhi dhâddhi sèttong pon, sè dhâddhi dhamir. Ghi. Nah, ghânèka. Padâna ha nèka bânnè wal ha'u 'ala dhamir, langsung mabni sukun pon sanèka. Kecuali iyyahuma, berarti dhammah. Karena bisa i'rab nèka, mim laèn, alif laèn. Sanèka jhughân nun nèka, laèn. Nun alamatu jam'il inas. Iyyaka tong-sèttong, kuma nèka laèn pon. Iyya berarti ghun kanto sè dhâddhi dhamir. Ghi, wal kafu harfu khitabin. Kuma sanèka jhughân, mim imad, harfu dalun 'ala tasniyah, kaf khitab, mim alamatul jam'. Iyyakuma padâ iyyakunna nun alamatu jam'il inas. Iyyaya dhâddhi sèttong, iyyana jhughân dhâddhi sèttong. Nèka. Dhâddhi padâ èsapèsaghi makè bi' ulama nèka. Bâdâ sè merinci tong-sèttong, bâdâ sè adhâbuwâghi iyyana malolo. Nah, huruf-huruf sè samarèna harfun dalun. Huruf harfun dalun 'alal ghaib, berarti mon iyya, iyyahu. Ha 'alal ghaibah. Nah, bâdâ sanèka. Ghi pon karep pon. Karena kita mengikuti bacaan Qur'an. Nah, dhâddhi sampèyan mon padâ onèng nèka padâ saè. Pon, dalila wa ghairuhu ma'arifun wa tuhsaru fi sittatin fal awwalu ismun mudmaru. Yukna bihi an dhahirin fayantami lil ghaibi wal huduri wat takallumi. Wa qassamahu tsaniyan li muttasil mustatirin aw barizin aw munfasil. Wa ghairuhu dhinèng laènna isim nakirah. Ma'arifun panèka bânnya'-bânnya' isim ma'rifat. È kanto èpatanwin karena nadhom. Man darurat, tanwin darurat. Asal ma'arifu ta' ollè tanwin polana sighat muntahal jumu'. Mafa'ilah. Wa tuhsaru bân èrèngkes ponapa ma'arif. Ngangghuy muannas, polana jama'. Wa tuhsaru bân èrèngkes ponapa ma'arif fi sittatin ing dâlem ennem, yakni isim ma'rifat bâdâ ennem. Fal awwalu maka dhinèng sè partama, ismun mudmarun panèka isim sè èsempen, yakni isim dhamir. Yukna, èolok, dâ' remma sè nyaman nèka. Èngghi, pon. Bihi ponapa isim, an dhahirin dâri isim dhamir. Aghântè'èn dâri isim dhamir, èkinaya'aghi, padâna alami kunyah, kan? Alami napa nyaman? Julukan, ghi, julukin. Fayantami maka abhângsaèn ponapa isim. Lil ghaibi maring sè ghaib. Berarti huwa, hiya, huma, hum, hunna, ghaib. Wal huduri bân sè hadir, berarti mohoto, anta, anti, antuma, antum, antunna. Wat takallumi bân takallum, berarti ana bi' nahnu. Wa qassamu bân adu'um, pasèra ulama nahu, hu dâ' ka dhamir. Saniyan kalabân duwâ', li muttasil, èkaandi' dhamir muttasil, mustatirin, duwâ' dhamir mustatir. Li muttasilin èkaandi' muttasil, mustatirin sè mustatir, au barizin atau sè baris. Berarti sè muttasil nèka bâdâ sè baris, bâdâ sè mustatir. Au munfasilin atau dhamir munfasil. Nèka untuk mantessè nadhoma nèka sanèka. Oke, salaènna isim nakira nèka adalah isim ma'rifat. Isim ma'rifat nèka bâdâ ennem. Nomor sèttong adalah isim dhamir. Isim dhamir nèka yukna bihi an dhahir. Èghâbây kata ganti, èolok untuk isim dhahir. Asalla adalah isim dhahir. Kaulâ, ki. Kaulâ, nyamana kaulâ nèka, mon kaulâ sè ngoca', maka bi' kaulâ bisa èghântè kalabân lafat ana. Sampèyan bi' kaulâ èolok, èghântè nyamana empèyan untuk orèng lakè' sèttong bi' kaulâ èghântè dengan lafat anta. Mangkana èsebbhut yukna atau alami kunya, julukan. Ngasa. Nèka bisa ghaib, dan ghellâ' huwa, huma, hum, kemudian hudur, yakni mukhatab, anta, anti, ma, antum, kemudian takallum, ana, nahnu. Kemudian mangkèn isim dhamir nèka èbâgi menjadi dua, bâdâ dhamir muttasil, bâdâ dhamir munfasil. Sè muttasil bâdâ sè mustatir, bâdâ sè baris. Ghi' bhuru pon èterrangaghi secara lengkap, karo pon. Mustatir bâdâ sè jawaz, bâdâ sè wujub. Mon muttasil nèka bâdâ mahalla tello', ghi. Bâdâ sè muttasil nèka rofa', bâdâ sè nasob. Sè rofa' ènga' napa? Muttasil kunta. Hi, bâdâ sè nasob, contona? Akramaka, sè nasob muttasil. Kemudian bâdâ sè ngejjhir, bihi. Lamon sè munfasil nèka ghun coma bâdâ rofa' sareng nasob, sobung munfasil ngejjhir. Huwa sareng iya, sobung sè ngejjhir. Hi, paham? Pon, wallahu ta'ala a'lamu bissawab. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع. فضلا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طس السحب. والحمد للإله، والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. اقض حاجتنا بسر الفاتحة.